Bon dia, nos ta na SEA. Na momento ku nos a entregá e outonan ku a yega for di Hulanda, nos a sa nos tin un kooperashon ku e Dienst Vervoer en Transport na Hulanda. E departamento eigenlijk paresido na SEA, úniko kos ku e departamento na einan ta hasi un parti mas amplio di transporte, nos transporte di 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 tur tipo di preso, presonan peligroso, terorista, nan ta handle tur esei i los for di Kuerpo Polisial Hulandes. I nan tin e material spesial ku nan ta usa pa esaki tambe i Nos tin un koperashon ku nan ku nan ta pasa e material kinan pa nos, pasobra na Hulanda bo tin rekisitonan hopi mas streng pa loke ta trata transport etcetera i nos ta haña e ora material for di nan. Mi tin ku bisa ku e ultimo tempo nos a logra di yega na un koperashon kaminda ku nos ta baña outonan mas lihe i esei ta buta tambe ku e ta fasilitá nos trabou pasobra ku e ta un koperashon kaminda ku bo ta logra di pone bon material na disposishon di nos departamentonan i e ta fasilitá no solamente trabou pa e trahadó, pero di otro banda e preso ta wòrdu transportá tambe. I si e wòrdu transportá bou di kondishonnan mas mihó, e ta tambe aliviá e trabou, mi tin ku bisa, pasobra nan ta ménos agitá. I kon ku bai bin nan a kometé un krímen, pero esei no ta nifiká ku ya nan mester pasa den kondishonnan mas mas fastioso ku tin. Anto mi ta kontento ku awe nos por pone e bus aki tambe den servisio i tin diferente fichonan mas mihó ku esnan ku nos a tin antes, mi ta laga esei na e trahadónan mes ku por duna un splikashon mas amplio e parti kinan. Pero den todo kaso e relashon manera bo ta mira i e koperashon entre e diferente ministerionan di hustisia di Reino ta sumamente bon, a bira hopi mas mihó tambe último añanan i mi ta spera ku esaki lo keda asina aki òf bira ainda mas mihó. Nos ta preparando na e momento aki pa nos bai e next JVO. ku ta bai ta na yüni na Sint Maarten i e momento ei nos lo reiterá tambe importansia di e kooperashon ku nos tin entre e diferente ministernan. Ta importante ku pa bo hasi bo trabou bo por tin bon material. Minister a papia ku minister i en berdat e ta trahando duro pa nos por haya nos materialnan. Tur loke nos por haya nos ta kontento. Tambe mi kier a bisa ku den sea e aña aki tin trahadornan ku a kumpli 20 aña i ku ta bai kumpli 20 aña. E grupo di transport tambe ta cumpliendo awor aki 10 aña como transport. Entonces mi ta contento cu e seis nobonan cu nos tin cu sigur awor nos por duna full full servicio bek manera cu nos ta duna. Mientras cu nan ta bon, sigur. Nos a haya un experiencia ultimo cu e cierto momento nan a cuminsa cay afo si. Enton ya, esey ta e motibo pa nos a haya nan mas lihe posibel pa e trabou por sigui. Di nan tey awe.